Si je vivais en couple, j'attendrais tellement d'être sauvé par l'autre. Car si je vis en couple, faut qu'il me sauve. Faut qu'il fasse que la vie soit supportable. Faut que je sois plus déprimé. Faut que je sois plus un individu. Je veux qu'il m'enlève de moi. Je veux qu'elle m'enlève de moi. Je veux qu'elle me sorte de moi. Je veux plus supporter plus rien. Je veux qu'elle me fasse un miracle. Faut qu'elle soit miraculeuse. Je parle même pas physiquement, mais qu'elle soit miraculeuse. Faut qu'elle me sorte de moi. Tantôt extraverti, tantôt introverti. J'ai connu dans mes rêves réels une femme qui arrive à me sortir de moi, que ce soit dans le côté obscur que dans celui d'un jour étincelant. Elle-même parfois doute qu'elle possède un paquet d'étoiles dans son cœur. C'est la définition même de la fragilité. Un jour, on se sent fort, un autre, nous sommes faibles. Et n'allez pas me dire que vous êtes toujours linéaire dans vos sentiments, qu'ils soient de porcelaine ou d'acier. Linéaire, c'est horrible d'être aussi vertical qu'un fil de plomb. Beaucoup de gens le sont. Elle, c'est tout l'inverse, fort heureusement. C'est un noyau atomique. Neutrons, protons, c'est la masse de tous les atomes. Des électrons gravitent tout autour. J'ai cette chance d'en être le principal, même si parfois il nous arrive que l'un d'entre eux vienne s'amuser avec ma rousse atomique. Je suis un électron. De fait, elle a beau m'irradier de ses particules chaque jour qui passe, elle ne m'appartient pas. Et le plaisir électronique fusionnel de la voir prendre du plaisir avec un autre, ça me transcende. Mon esprit devient carrément nucléaire. Tantôt barré, tantôt la tête bien sur les épaules, cette rouquine représente tout pour moi. Ma muse, ma femme, ma maîtresse, ma force quoi. Parfois on s'engueule, on se fait du mal. Mais comme un chat, on retombe toujours sur nos pattes. Elle est folle de temps en temps, je suis fou de temps à autre. C'est le propre d'un couple qui assume d'être parfois en décalage avec la réalité. Après tout, ça ne fait pas du bien quelquefois de partir là où tout est beau, où personne nous emmerde, où le temps semble rester figé dans une bienveillance que même le futur ne peut nous enlever. Elle est une aurore boréale. Belle, magique, lumineuse, chamarrée de couleurs, musicale, solaire. Elle se courbe avec grâce, telle une danseuse étoile qui taquine de sa classe l'air d'une magistrale composition classique. Troublante de paradoxes, d'une mémoire précise, elle, parfois, se perd aussi dans des trous noirs profonds dont les souvenirs lui échappent pour toujours et à jamais. Et c'est aussi pour cette raison que parfois, j'ai peur de l'abandonner, ne serait-ce qu'un jour ou deux. Elle est un aimant magnétique. Elle est le nord, elle est le sud, les deux pôles en même temps. Et moi, je suis heureux d'être imbibé de cette divine rousse qui n'a d'égal que son propre reflet. L'amour flou avec elle m'est inconcevable. J'enlève alors le « elle » de flou. C'est donc d'amour fou dont je parle. Je vous offre cet hommage, elle. Même si parfois la vie est délicate et que ma personne n'est pas des plus faciles à vivre, un furtif regard de sa part me fera comprendre que je dois apaiser mes turbulences, parfois ouragan, alizé, sirocco, harmattan, mousson, tramontane, mistral, brûlant, chaud, tiède, froid, glacial. Elle, malgré mes rafales, reste elle. Moi, ces tempêtes, au-delà de ces tourbillons, même après ma vie, elle me manquerait. Et lorsqu'elle n'est pas là, je me sens seul, presque désemparé. Il me manque alors la moitié de ma conscience, au bas mot. Assurance évanouissante, vulnérabilité perturbante, photogénie déstabilisante. Elle subjugue et fait rêver de ses fragrances mentales et corporelles tout individu qui aurait l'audace de s'en approcher de trop près. Elle est mon fantasme, mon mirage, mes veines, mon souffle, mon oiseau, ma surréalité, une fusion entre imaginaire et vérité mystérieuse, et c'est aussi pour cette raison que je l'aime. Elle est indéfinissable. L'espace-temps, le Big Bang, la théorie de la relativité, le vortex spatio-temporel, sont-ils, dans leurs moindres détails, définissables ? Quand elle est triste, le soleil disparaît, un voile immense envahit et couvre le ciel. Aussi insolente, rebelle que sage comme une image, ses délires ou bien réalisme me rappellent à chaque instant qu'il n'y a pas plus humaine qu'elle. Elle est ma terre, mon toit, mon arbre, mon gratte-ciel, mon atmosphère, mon espace, mon univers, mon infini, mais aussi ma philosophie, ma théologie, ma géométrie, ma cosmologie, ma perspective, et pour en revenir au noyau atomique, ma physique quantique.
Elle est une artiste, l'art dans toute sa splendeur, une toile aussi complexe et énigmatique qu'une équation d'Einstein que l'on tenterait de déchiffrer en un claquement de doigts. Et c'est cette équation-là que j'aime. Elle, on ne peut la décoder, on ne peut l'accorder, et c'est pour ces raisons et tant d'autres que sa magie opère à chaque instant. Et exister, c'est toi, elle.